rautteijaamas, meile vastulluine tere. Tuleb aeglaselt ja hapralt, aga nagu nööri mööda, jalga jala ette seades. Meie pine vilkuid hapralt, lausa julgelt enda teades, mõtleme kas öelda tere. Ta ei pruugi selles hämus, sugugi meid ära näha. Meie mustad reisi pleedi, seintega on ühte tooni. Suur on hirm ja suur on janu, muutub kuivaks minu keha, kui ma näen, et tema konte ühendavad hõbeneedid. Teta hambus hoiab mooni, mina rinnaga sind katkan. Sinu silmis põleb õli ja sa rebid ennast valla. Jooksed fosfor mehe vastu, viimses õuduses ma vaatan, et su juuksed nagu õled leegivad ja keha sulab. Et huudled tema lõugu, hoides kinni vagna. Et sa värised, kui põled, ja tal moonikisu.